тӑвакан компани курава кашни ҫулах хутшӑнма тӑрӑшать. Специалистсем кунта килекенсене пурлӑха мӗншӗн страхламаллине ӑнлантарса параҫҫӗ. Ҫын пурнӑҫӗ, ҫурт-йӗр, хваттер, автомобиль. Компани страховани енӗпе пур енлӗ пулӑшу пама хатӗр. Курава яланхи клиентсем те килнӗ. Дмитрий Исаев финанс тытӑмӗнче ӗҫлет. Ҫулленех ОСАГО тата КАСКО полисӗсене кунта туянать вӑл. Кулянмалли самантсем халиччен пӗрре те пулман. Аварие лексен МСК компани клиента кӗске вӑхӑтра укҫа куҫарса парать. Вадим Важуров та МСК компанин пулӑшӑвӗпе иккӗмӗш ҫул усӑ курать. Вӑл страхлакан компание суйласа иличчен чылай тӗпченӗ, кашни страхователӗн йӗркипе паллашнӑ. МСК шанчӑклӑраххине туйнӑ. Клиентсем нумаййи ҫак шухӑша ҫирӗплетнӗ ҫеҫ. Хальхи вӑхӑтра вӑл КАСКО клиенчӗ. Малашне менеджерсемпе ҫӗнӗ условисене сӳтсе явма хатӗр. МСК компание суйласа илнӗ клиентсем ҫултан-ҫул кунтах килеҫҫӗ. Вӗсем малашне те ҫак компание ҫыхӑну тытасси пирки пӗлтереҫҫӗ. Менеджерсем страховани йӗрки ҫинчен тӗплӗн ӑнлантарнине, мӗнле те пулин ыйту сиксе тухсассӑн ҫав вӑхӑтрах хурав панине пӗлтереҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли шӑнкӑравсене талӑкӗпех йышӑнаҫҫӗ. МСК страхлакан компани 10 ҫул ӗҫлет. Ҫулсерен клиентсен йышӗ ӳссе пырать. Пулӑшу мелӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Пурлӑхпа медицина страхованийӗсӗр пуҫне ют ҫӗршыва канма кайсассӑн е инкек-синкек сиксе тухсассӑн страхламалли йӗрке пур. Офис вара Шупашкарта ҫеҫ мар, районсенче те пур. Менеджерсем Улатӑрта, Канашра, Ҫӗрпӳре, Патӑрьелпе Муркашра йышӑнаҫҫӗ.